Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum aziz cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbim, Rabbimiz bu mübarek vaqıtta, mübarek cuma kününde, mübarek Ramazan ayınıñ soñ qısmında yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin inşallah. Artıq Ramazan ayı da endi soñuna doğru kete. Bugün Ramazannıñ 21-nci künü. Ramazannıñ soñ on künü içindemiz. Azı qaldı, çoqu ketti. Oraza bayramı endi mayısnıñ ekisinde başlay, eki, üç, dört mayısta üç kün devam etecek. Bayram namazı mayıs eki künde, ekinci mayıs kününde saba saat altı onda yapılacaq, inşallah. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ böyle aytqanı rivayet etile, Beyhakide, İbn Hazimede keçken bir hadiste, Salman ve Ebu Hurayra, Allah ondan razı olsun, olardan razı olsun, deyler ki, Peyğamberimiz böyle ayttı, Huve şehrun evveluhu rahmetun ve evsatuhu mağfiretun ve ahiruhu itqun minen nar. Ramazan ayı öyle bir aydır ki, onıñ evveli rahmettir, ortası mağfirettir, yani günahlardan bağışlanuv, ve soñu da ateş azabından, ateşten qorçalanuv ya da, ya da qurtulmaqtır, dep Peyğamberimizniñ böyle aytqanı buyurıla. Alimlerin, bazı alimler aytalar ki, bu hadis, yani bu hadis eki taraftan kelse de zayıfçaraq dep aytalar. Amma alimlerin çoqusı em de bunen aytalar ki, Ramazan ayı aslında onıñ episi rahmettir, mağfirettir ve cehennem ateşinden qorçalanuvdır. Yani Peyğamberimiz kerçekten böyle söz aytqandır, inşallah. Amma bunen beraber Ramazan ayınıñ özü episi em rahmet, em mağfiret, em cehennem ateşinden qorçalanuv olğan bir aydır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, şu yerde Ramazan ayınıñ soñunda bir qaç mesele ortağa çıqa. Olardan birisi bu fıtır sadaqası ve zekât. Onıñ aqqında etraflıca biz keçken vaazımızda aytqan edik. Hatırlatam ki, fıtır sadaqaları bu yıl 300 rubl olaraq berile, 300 ruble adam başından. Yani bir kimse zengin olsa, dinimizge köre, oña özünden ve qolunıñ tübünde olğan er kesten, qorantasından fıtır sadaqasını bermek tüşe. Ancaq özünden degil de, etrafında olğan er kesten bermek kerek. Ve fıtır sadaqaları Ramazan ayı boyunca berilir. Eñ yahşısı bayram kününe yaqın bermek ve bayram namazından evel berilmesi kerek. Eger bayram namazından evel berilmese, o vaqıt fıtır sadaqası olmaqtan çıqa, amma kene de bermek kerek onı. Fıtır sadaqaları muhtaclarğa, musulman olğan kimselerge berile. Soy-sopqa, yaqınlarğa, qomşularğa da bermek mümkün, o vaqıt savabı daa ziyade ola. Yani fıqare Ya da orta qarar yaşağan soy-sopumız olsa, azçıq qıynalğan böyle soy-sopumız olsa, aqrabamız olsa, qomşularımız olsa, tanışlarımız olsa, olarğa, dostlarımız olsa, olarğa yardım etsek, em fıtır sadaqası savabını alamız, em de yaqınlarımızda yardım etkenimiz içün savabını alamız, inşallah, Peyğamberimizniñ hadisine üzre. Bir de, aytqanımız kibi, ancaq musulmanlarğa berilmek kerek. Bir de, Em fıtır sadaqası, em zekât müesseselerge, qurumlarğa, camilerge, medreselerge berilmey, adamlarğa berile. Ona köre de bir de bir fondqa ya da hayriye yerine, ya da camige, imamğa berilse de, bu fıtır sadaqası dep aytmaq kerek ve onıñ camige degil de insanlarğa masraf etilmesi kerek, hasta balalarğa, muhtac kimselerge, bayram künlerinde bayram etsinler diye. Zengin olmağan kimseler de fıtır sadaqasını bermek mümkün, savabına qatlanmaq içün. 300 kümüşten az olsa, Allahu alem, bu fıtır sadaqası olmaqtan çıqar, çünki fıtır sadaqasınıñ manası bir insannı bir kün içinde aşatmaqtır. Oña köre de daa az sadaqa berilse, bir insannı daa da, bu mesele, 50 kümüşke aşatmaq biraz qıyın bir şey. Oña köre de eñ az 300 ruble, daa da ziyade olması mümkündir. Ve fıtır sadaqasını. Biz zaten baqmaq kerek olğanımız kimselerge de berilmesi mümkün degil. Meselâ, balalarımızğa, torunlarımızğa ya da anam, anamızğa, babamızğa ya da apay aqayına, aqay apayına bermesi mümkün degildir. İşte, aynı şekilde zekât da Ramazan ayında berile, çünki Ramazan ayında berilgen ya da yapılğan er bir hayırnıñ, Er bir farz ibadetniñ yerine ketirilmesiniñ savabı qat-qat berile ve oña köre de biz, işte, Ramazan ayında musulmanlar bütün dünyada zekâtlarını da bereler. Sayğılı cemaat-ı müslimin, daa bir mesele bar, bu da Ramazannıñ soñ on gecesinde Qadır gecesi saqlıdır. Alimlerniñ tahminlerine köre, inşallah, Qadir gecesi aprel 27-sini aprelniñ 28-ine bağlağan bir künde olacaqtır, inşallah. Bu da Bu da çarşenbe kününi cuma aqşamı kününe bağlağan bir gecedir. Ne içün biz inşallah deymiz? Çünki tahmin etile böyle olğanına. Qadir gecesi Allahu Teala tarafından biz, bizge berilgen ömürniñ eñ qıymetli vaqıtıdır. Çünki Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz onıñ bereketi aqqında böyle ayta, Estaizu billah, İnna enzelnahu fi leyletil qadr. İç şübesiz biz onı, yani Quran-ı Kerimni Qadir gecesinde qudretli ve taqdir gecesinde endirdik. Ve ma adrake ma leyletul qadr. Qadir gecesi ne olğanını bilesiñmi, añlap olasıñmı? Leyletul qadri hayrun min elfi şehr. Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır, dep buyurıla. Biñ ay, añlağanımız kibi, bu insannıñ ömüri, aman-aman 80 qaç yıl içine ala. Devamında buyurıla, Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Rab, Rableriniñ emrinen Ruh, yani Cebrail aleyhisselâm, meleklerniñ eñ büyügi, ve başqa melekler Rableriniñ izninen er bir taraftan dünya içün dünyağa enip turalar. Dünyağa enip turalar. Selâmun hiye hattâ matli'al fecr ve o, tañ doğuvına qadar, bu gece tañ doğuvına qadar selâmetliktir, amanlıqtır. İşte, Bu ayet-i kerimelerden, bu sureden de añlaşılğanı kibi, Qadir gecesiniñ ve Ramazan ayınıñ qıymeti, üstünligi Quran-ı Kerimdendir. Çünki Quran-ı Kerim, Allahnıñ sözü, bu gece enmege başladı. Bu gece Quran endirilip başlağanınen beraber, bu vahiy başlaması demek, yani Allahnıñ sözü Peyğamberimizge kelip başladı, birinci ayetler keldi Peyğamberimizge, bu da dinimizniñ Yani Peyğamberimizge berilgen İslâm dininiñ başlanğıçı demektir. Yani Qadir gecesinde İslâm dini başladı bizim ümmetimiz içün. Bu miladiy 610-ncı senesi oldı. 610 sene miladiy, alışqanımız vaqıtqa köre. Ramazannıñ soñki qısımında, bazar ertesi künü olğan edi. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşlarına yaqınlaşqanda, Hira degen qobağa sığına edi, anda bara edi, tüşüne edi, ibadet ete edi özcesine. Ve Ramazan, er bir Ramazan ayında Peyğamberimiz böyle ayırılıp kete edi. Ve böyle künlerden, böyle gecelerden birisinde Hazreti Cebrail, Er-Ruh degenimiz, Hazreti Cebrail Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem keldi ve oña peyğamber olğanını añlattı. Eñ evelâ, Peyğamberimiz qorqtı elbet, çünki Cebrail aleyhisselâm oña ufuqnıñ yarısını qaplağan dayın köründi, 600 qanatınen balaban bir şey Peyğamberimizge tez böyle yaqınlaştı. Bir kökniñ yarısını alıp, Peyğamberimizniñ yanına keldi. Peyğamberimizni rivayetlerge köre üç kere sıqtı ve er sıqqanında ayta edi, Oqu, dep ayta edi oña. Peyğamberimiz bir şey ayta almay edi, soñuñ üçüncisinde ayttı, Ne oquyayım? Ve Cebrail aleyhisselâm Quran-ı Kerimniñ birinci vahiyini, Alâq suresiniñ ilk beş ayetini oquğan edi. Bu ayetler böyledir. Estaizu billah. İqra, oqu. Bismi rabbikellezî halak. Seni yaratqan Rabbiñniñ adıñnen oqu. Halakal insana min alaq. O, yani Allah, insannı alaqtan yarattı, qan toparından yarattı. İqra, oqu, ve rabbukel ekram, seniñ Rabbiñ kerem saibidir, yani eñ cümerttir. Çünki er şeyni bizge bergen Rabbimizdir. Ellezî alleme bil qalem, ki Alla qalemnen yazmaqnı, ilimni ögretti. Allemel insane mâ lem ya'lem, insanğa daa evel bilmegen şeylerni ögretti. Ve daa soñra Peyğamberimizge sen peyğambersiñ dep ayttı, Allahnıñ iradesini bildirdi. Peyğamberimiz elbette böyle şeyden sarsıldı, qorqtı yani, pek eyecanlandı. Bir ara şübelendi bile, yani kerçekten Cebrail aleyhisselam Allah'tan mı keldi dep, soñra kene evine kelgenden soñ Hazreti Hatice anamız onı teselli etti, dedi ki, sen yahşı insansıñ, Allahu Teala seni böyle yamanlıqnen sınamaz. Bir şey yollağan olsa, saña hayırlı bir şey yollağandır dep ayttı. Bundan da ğayrı emcesiniñ oğlu Varaqa bin Nevfelniñ yanına alıp ketti onı ve Varaqa bin Nevfel de ise bir Allahqa inanğan ve hristianlıqnı kütken o vaqıt bir insan edi ve o da onıñ peyğamber olacağını, artıq olğanını bildirdi. Bu al Quran-ı Kerimde de añlatıla. Müddessir suresiniñ ilk üç ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, yani bundan soñra kelgen ayet-i kerimelerde Allahu Teala Peyğamberimizge böyle sözler yolladı, Ya eyyuhel müddessir, ey örtünip qapanğan Peyğamber, Kum feenzir, tur ve insanlarnı tenbiyele, dinni yetkiz insanlarğa, ve rabbeke fekebbir, ve Rabbiñniñ büyük olğanını ayt, tekbir ketir. Ve böylece peyğamberlik başlağan edi ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İslâm dinini tarqatmağa başlağan edi. Üç yıl içinde gizli davet oldı. Peyğamberimiz eñ yaqın dostlarına añlatqan edi. Bir çoq insan o vaqıt İslâmnı qabul etti. Daa soñra Peyğamberimiz açıq davetke başladı. Er kesni çağırıp başladı İslâm dinine ve eñ evelâ öz qorantasını, öz soylarını çağırdı. Amma olarnıñ çoqusı Qureyş qabilesiniñ, mekkelilerniñ çoqusı İslâm dinini qabul etmediler. Musulmanlar pek zulum kördiler, ona köre icret etmege mecbur oldular, Mekkeden Medine şeerine köçtiler ve daa soñra cihad oldı, yani İslâm dinini yer yüzünde qaldırmaq içün, Allahnıñ sözüniñ dünyada qalması içün mecbur oldı musulmanlar özlerini qorçalap cenk etmege. Ve bütün bu vaqıt içinde, bütün bu vaqialar olıp keçkende 23 sene devamında Quran-ı Kerim Peyğamberimizge enip tura edi, ayetler enip tura edi. Ve Peyğamberimiz Quran ayetlerini yazdıra edi, musulmanlar olarnı ezberley ediler ve künümizge qadar Quran-ı Kerim yetip keldi. 23 yıldan soñra ise, belli bir vaqıttan soñ, artıq ayet kelmesi kesildi ve Peyğamberimiz daa soñra bu dünyanı terk etti. Peyğamberimizniñ bu faaliyeti neticesinde 23 yıl, sene devamında, yıl devamında Qadir gecesinden başlap, bu Qadir gecesiniñ bereketinen Peyğamberimizniñ ayatınıñ soñuna qadar bütün Arabistan İslâm dinine kirdi, boysundı, bir çoq insanlar musulman oldılar, başqaları boysundılar Peyğamberimizge ve böylece bütün dünyada Allahnıñ dini tarqalmasına bir sebep, bir temel yaratıldı. Biz bilemiz ki, Peyğamberimiz soñki kere hacılıqqa barğanda, veda hacılığında, bir hutbe bergen edi Arafatta, Muzdelifede, bir qaç yerde. Buna veda hutbesi deyler. Ve o veda hutbesinde bilgenimiz kibi 100 biñden ziyade artıq hacılıqqa kelgen insan bar edi. Bundan o qadarı da belki daa da ziyadesi hacılıqqa kelmegen edi. Yani o qadar çoq insan artıq o şaraitte, o künlerde İslâm dini qabul etken ediler. Eñ soñ engen ayetler ise, Quran-ı Kerimniñ eñ soñ ayetleri rivayet etilgenine köre Maide suresiniñ üçünci ayeti kerimesi. Bu yerde Rabbimiz şu şekilde buyura, Estaizu billah, El-yevme ekmeltu lekum dinakum. Bugün sizler içün diniñizni tekmilledim. Ve etmemtu aleykum ni'meti, nimetimni, yani dinimni sizler içün tamamladım. Ve radıytu lekumul islâme dinan, ve İslâmnı, ve İslâmdan din olaraq razı oldım sizler içün, dey Allahu Teala ve dinni tamamlağanını bizge bildire. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bu bereketli künlerdemiz şimdi, inşallah. Ramazanıñ soñ on kününde, soñ on gecesinde Qadir gecesi bardır. Tahminlerge köre, tek gecelerdedir. Bazı hadislerniñ işaretlerine köre, 27-nci gecesinde, amma o tam olaraq biz onı bilalmaymız. O saqlı bir bilgidir. Er yıl farqlı gecede olması da mümkün ve oña köre de Ramazannıñ soñ gecesini ihya etmek, ibadet etmek, dua etmek kerek. Yapqan er bir hayır işimiz bizge, ömür billâ yapqanımız dayın bizge savap ketirmesi mümkündir. Bu fırsattan faydalanayıq, Yüce Rabbimiz er birimizge hayırlı ibadetler yapmaq, Ramazanda maqbul ibadetler yapmaq nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.